Pa'pakatuna. Karena mali' di sumpukna kaparentan, atau naparampo tama parenta, hanina, apa, sama pangasian tu sangka'ina diparampo. Setawa, sangka' ina siapa? Kubenyana sampai mengkelei tama parenta. Mentama orang ma'penampa, iamotu sangbuku bang buku kada ma'ina, keluarga perempuan di tomatuanta, Narara. Dua poin. Poin yang pertama adalah ungkapan hati. Iatu ma'penduanna ucapan terima kasih. Sehubungan tu dikua ungkapan, terutama keadaan to, dan keluarga untuk menghadapi kerabat-kerabat, buda pa to tu tae' kira mampu la sa'bu simisa-misaki tu rampo untuk saling berbagi duka kepada kami. Semuanya itu gereja dan mulai dari, ya, tokoh masyarakat yang ada di sumanga', terutama te mangkaki pabendan-bendan di keongan, biar karena susi mangka tapi Ada teman-teman pengungsian, biasa malute di Pande Mato. Ya. Saat itu akan nawidan lalu. Nah, la den penerimaan pelayanan dari Jemaat Rante Damai atau Jemaat Kasimpo. Ya. Jadi, apa kita main rombongan, kemarin, tanggal 3 allo Rabu. Nah, makarenna to la dipatarru kamenombang ma'pakatana. Tu la napanata untuk kamenombang pa'kaborosan, tette 10. Malaysia la panata. Ya. Pelamiran di lako, ma'parallu liu te tu jambore. Saba' lanto la diparangan tu kamanarangan jolo karakter. Ianna to te anakta di generasi alpha, atau pinamo saba' anak tadi ayo zaman begini, nah, yang mana mo te karakter sola integritas, dan integritas mereka, baik pribadinya, keluarga, baik pada gereja. Jadi kita dukung mereka, yang tetap, yang persembahan, baru kepada situ KSM. Biasa lah terpakai, terpakai malah hubungan tadi, Pak Males, kalau kita salah nasang cuma, arah kumala, si patong, Pak Gideon, Lina, atau misa ya kumala, ate. Ya. Iya. Angka' bida, yang kata, tapa pire palaku yang lina, tapa pire yang lina. 50 bisa. 50 bisa. 50 bisa. 100 bisa. Amo. Ya, 100 dan tanggung. Kasih kan, kasih kan. Kamu tuh, kita Palaku yang ini. Ma'pentallunna te. Pira? Penduan. Oh, 100 pentallun. Gue itu kadang sama. Ya. Bisa apa? 100. Yang 50 ini nanti lumayan. Ya, ada. Persembahkan. Oh, di, ya, pissan. Penduan. Pentallu. Ya. Jadi, lo meni. Ya, terus semangat. Oh, kita. Ya, baik. Jadi, bisa di pagelaran sudah. Ya. Ya, 50, teman-teman, betul, bukan, deh? Jordan isi, Pak. Iya. Iya. Oh, iya, 100 ya, Mas. Nah. Pentang. Ya, kurre sumanga', katananta lan Grande, anak-anak kelas sekolah minggu, ya, dan juga wanita dio Panang-Panang, apa duka. Allinna 250, 250. Pira mentu? Pas setengah. Apa, Yong? Tadi dua setengah. Sekarang pas setengah. 700. Ya, jadi iatu mentu persembahanta bilanganna 700 sa'bu, kurre sumanga'. Mana kua indo', sakka' moraka? Ya, iaka apa sekarang kita indo'-indo'ta, dio mai apa masussa, tanda corona di dalam kita, ya, sakka' moto, anta kita passambayangan, na anta kita pandita Martin Sassan, selamat pagi, Pak Pendeta, na nanti atuna, Pak, Di sana sudah ada, Kak. Ya. Tabe' lako kita sola nasang. Moi kalanna agan kamasussan, apa iatu pa'kaboro'na Puang Matua, tontong napapayan lako kita sola nasang. Iake to ma'rapu lan te bongi iate, napasangka' tu diona kande sia uai, tu la tatarima lan te bongi iate, iamoto maikomi tama kurre sumanga', tama sambayang. Tama sambayang. Tontongkan ma'tayan, o Puang, untayanni tu diona kamatotoran dio mai kalemi, sia pa'pakatana sundun tu dio mai kalemi. Dipatongan kumua tae' natorro sala tu diona apa tu ditayan, sangadinna manassa sia manappa' tu diona pa'tayan tu kipogau', ondonganna tu diona kamatotoran sia pa'pakatana dio mai kalemi, o Puang, belanna kikanassai kumua lan mintu' attu, lan mintu' a'gan, tontong payan tu diona mamasemi kaboro'mi lako kami sola nasang. Iamote tu la mendadi kamatotoran lako mintu' te mai anak sia ampo sia mintu' to ma'rapu. Kumua ullendui te kamasussan, tu natingayoi te mai mintu' to ma'rapu, tae' mitampelenni, la umpatunna batang kaleku ma'rupa kande sia uai. Mintu'na te, o Puang, kikurre sumanga'. Kamu la umpamatoto' kaullenni kikande sia uai. Kimani unnappa' kamatotoran dio mai kalemu. Masamai duka tu diona to kakurangan, o Puang. Kamu duka la umbenni tu apa naparallui. Kipada-pada ma'kurre sumanga' mati' kalemu, o Puang. Iamote tu passambayangki, o Puang, kurre sumanga'ki. Kisorong mati' umpotete Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki, iamo Juru Salama' tu tuo sia mepatuo. Amin. Iya, tonna nasangka maria tingayota, satu kali ada tingayota, tabe' pang itu kaleta sini bisa. Jadi, kita lepa, saudara-saudaraku yang muslim, kita ke rumahnya Mama Linda, menerima berkat Tuhan. Terima kasih. Kalau apa pelayanan apa matua, bersama itu kamu tuh, orang hubungi itu tema, atau kami dapat tanah. Minta garing akhir ini tuh hubungan aku, sama si satu, apa, Salama' mabongi, kurre sumanga', Puang Matua tontong mapassakke. Ayo, Pak, silakan. Bapak Ibu. Tambah, tambah. Ya, supaya bebas tadi. Ya. Ipin, ayo, ayo. Silakan. Sudah, sudah. Kosong. Bisa, bisa. Bisa lah. Di Polri.